Baru 1 jam, nggak boleh. Bahasa Indonesia bisa, tapi kurang lancar. Kurang lancar. So, jauh lebih lancar bahasa Bali. Bahasa Bali. 3 tahun belajar bahasa Indonesia. Sebelum lancar, tambah bahasa Bali. Sekarang yang mau keluar mulut, bahasa Bali. Amerika tapi tinggal di Bali. Cantik. Ini. Bisa makan apa-apa kecuali yang keras. Yang hitam. Bibir, bibir. Sama. Ada konfirmasi, ada mahasiswa, tapi sing kari nulis. Langsung, cek, cek, cek. Ada sing nulis. Nika mémé jegég wau ngopak Déwa Klaris kéto nika. Cek kaplukin anaké kéto. Naikin, Nak, naikin. Suapin lagi. Mémé jadi bayi ya. Lagi aneh. Happy. Samian. Anak Bali tetap sibuk-sibuk. Khususné ané istri sibuk-sibuk. Nggih, nggih, nggih. Ajak bagus. Kurang Bu Dewi. Yang ada nih. Sedang apa? Sedang. Mémé dadi milu? Dadi. Nah, ini gini. Betén anggét. Bading lima ngisi, ngisi lima anu. Kerang? Lima anu tuh bener ngisi orang. Ini bading. Potong gratis. Ah! Halo! Halo! Siapa ini? Halo. Oke, lomba. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. 200, batin ini. Ini, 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 ini. Ada yang ada. Oh, iya. Ada yang ada, yo. Ah, kena aja, Be. Bagusan kena arinnya. Bisa liu-liu, bisa sengan. Besik-besik kan, yang kena arin. Bisa. Mati, mati. Bat. Adéng, adéng. Sedang apa itu? Itu mesin, sing cara mesin di negara tiang, eh. Mesin canggih. Sedang apa? Kénkén ngaba truk dini? Motor sing mungkin, sing uga. Motor jelek tuh, tapi lancar jalan. Terus. Muktiang bisa. Ya, motor. Agak tua. Sering-sering main ke anu, Lampung. Ini tumben. Lemeng main lali, kan suba nawang. Kan tahun Enam tiban Malaysia. Lima peteng. Bisa tapi kuang lancar. Bahasa Indonesia telung tiban, bahasa Bali enam tiban. Ané pesu bahasa Bali. Kénkén mémé bisa kema, sing nyidang menék. Harus menékang mémé. Sekan bisa. Thank you. Makasih, suksma.